إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هذا فيكم كمثلها أرغم ميك كوريباني بركينا kankawa begotum waka dakka begotum fen behigen ba bataka kamwartaka ade rodo haja ko tahirwane gota mifada waragina waqta bani algume isakof begotum me fahudu algume kiya fawani miswa ko koroma begotum ade fitratuge sunnataka begotum waka dakka fatta fawani begotum me dalgume kuriye gendani eba එමෙ ෆාමලුන් මෙන් මුක්තාදේරු රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ හදීසෙන් අලුන් මෙබාන බයන් කොෆා හදීස් ගේ අස්ෆාවනි අස්සිවාක මත්හරතුන් ලිස්ෆම් මර්දාතුන් රබ් සිවාක් කුරුමකි නොත දැන් උගුරුමකි එයි අංගෙන් දිබගම් වා තාහිර් කමකේ අදි තිබෙමුගේ රබ්බුගේ හදරතුක අල්ලාහ් තාලාගේ හදරතුක එයිලාගේ රුස්සවුන් දිබගෙන්දා කමකේ දැන් එෆෝග මුල්ලිෆ් බයන් කරවනි kom wagutegato miswaku kurambi muata ekam kuruma sunnatu gawardugen aspawa wagutakki gobato vidalone wayatakadu inda wudu quraru ekam kurum sunne pegen abe hadis kaswani timan telefonu go ummatu ge mehunna datikam kannuwana mokom namaz kaagu wudu kurum timan telefonu amur kurabis mi hadis sharaf rangar vidalone namaz ko miswak kurumuge muradaki ei wudu quraru namada fishum kuring emiha wudu me kurani e wudu gaatu gasfawani iza kuntum ila salati faqsidu wujuhakum tebam namada tedwa hiduga tebam wudu kura shege mane ki miskitu ke terega wudu kurban nohinas namada tayyar war tebam wudu ko ge annash ame gota miswaga be gotu sunnar me daanu ne fada namada taka miswak kurumaki namada tayyar wa hiduga miswak ko ge awma me gota sunnatum baradaken asfawe dem vidalwani reganuge nitin helafa misma kukuru sunne pegembe ade emihegge agaga raha tagayyar wahiduga misma kukuru sunne pegembe ade kite qur'an kiyawa iruga wes ifadan amal kuru sunne pegembe ibn hadis tawga ifadan baratugen asfawati ade ibn hadis tawga sah hadis tawga baratugen asfawani insanu kiban duwa nuba wangusa malaika pekadunna undagu fulwa kama hadis kaswan ebekadun faina tatazza mimma yatazza min banu adam ge darinna undaguwa kankamuge sawbun malaika bekadun bas dati fulwe ehmima rasulullah sallallahu alaihi wasallam telefonu ge hashikolu ebbes nuba wahet wafade ecce beenu kuruma edi bada mugannama me telefonu amille fula telefonu beenu nukurumba fiya adi telefonu beenu nukurumba inguru maaf karwa donu me dufada takete adi hadis karwani tebami munaja dan udannawa farata katema telefon munaja dannome gemane ki jibril fana telefon wa fur dakwa allah taala ga wahi telefon baawale pigende me telefon efada kantattakum duruhali wadagenebe adi amul kurba hadis kurba fawani efadecce beenu kura kam gawanama namatuge kurin efadecce beenu kuranama kakkagen beenu ko ehus roda hutta ecce beenu ko finama den ungulage aw man telefon mani irshad te pafa den hadis mi asfa wal makaza inda dukhul al masjid wal manzil admiya ko miskit al dair ga ade geb wadefa misma kurun sunne pegembe ya bi daringe gata kos ifada kurun sunne pegembe hadis ka asfa ne miqdam ibn shuray bidalo ne telefon babba falo gari hum sa'altu aisha te man telefon sual den nabi me aisha telefon gari hoga بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته رسول الله صلى الله عليه وسلم كريفانو के يقول أنه تقدر كل بدي بدأ كنا فهم فرطما وربني هم كمين يقول إكمنا سوال دم إكمنا بدالوني كليفانو هم فرطما سكروا كما كي مسوا كوربومه يكليفانو كهاشيكولو إبس ميه كنوبا واحد توما كليفانو بين فلودا نوغنواتي ويتأكد كذلك عند طول السهول adi wanda fidalwani wahaka nudakka gineru imma agaga
was tagayyur wejjanama iskuru edevigemme suratul asnan adi daittan hadi wejja halatogas mifada kurun edevigemme وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك كليفانو ريغدوغا تدوجنما نماز كرما تدودا كنوا فا كليفانو مسواك كروا كم قابل ade كليفانو ke sunnatu gaswa kamen ei كليفانو داين ongolo ke itura كليفانو ke dufulu saaf kurwa miswaak kurwa iruga ei mizamanu ke doctor ilmu gas ngenda wutu wara kina badita ko miha salama wegenda kame emema emihekke anga saaf kurwa itura du saaf kurwa kives edevegen ba kame den vidalu wal muslim ma'murun 'inda al-ibadati wat taqarrub ila Allah adi Allah kuttamma fatakan tatakura iruga mekudda zahiru wa mattaka mekan kurma ke edegen ba kamake ayakuna ala ahsani halin min an-nadafati wat tahara em taharatu ke matiga em riveti gotuga hurma kurun edegen ba kamake den timmona kamaka vidaluwani kon echchakun he mihaku den ugulana nota miswa Qur'an adi kurim sallallahu bayan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zamanuga ebeko nuamugotika dandige ekibawetta gaskahuge ekibawetta beenu kurma fave em godan edwegen mani iraq danding ekan kurun ei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zamanuga ekan kurma fave den efahu mistakun ekibawetta kuge taketi ebe beenu kar desaf kurma adi miswa kurma ke edwegen paaka mali sunnate egiturabes දැන් උගලම එහෙන් තකති බේනෝ කොල්කේස් ඉස්ලාම ශරීයත මුද්දකම දැන් මෙදාලවනි එෆදන් ඛයාර කුරා එරුගා මා මාඩු නුවතම හරු එච්ච බේනෝ නුකුරාෂ දැන් උගල මට්ටකම දැන් ඒ සමානුගේ එෆද එක ගස්කස් මිස්සුන් බේනෝ කොමුළු එනස් මා හරු ගහකුන් එෆදන් අමල් කොෆිනම මොල් විදාලවනි ඒකේ සවබුන් එමිහෙක්ගේ අංග හදාකුගෙන් ගොස්තානේ එමෙ ඉරාක දණ්ඩි මිස්තකුන් බේනෝ කොමුල්නි එයි agece ki baditaka farwa ba gahikkam gawati fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yastaku bi'ud araq kalefanu amgotika beenu kurwa fawani araq dadiye denge dadi beenu pura eruga bes safta erukama adi mizamanuge wudu pura tantana ifatakati ukafa betuma ki mistakunna dati vidanakama mifatakam rakkaterve samalumaki muhimmukama yu zamanu ga holi gotakan walunge miskit tamiyad mehir war tafatu gotaka mifata kete beenu kurar liveti gotuga beenu kurmake sunnatu mubarakatu asfaqam walahu yatawassafu bi yadihi al-yumna aw al-yusra fal amru fi hadha wasi' tamidalwani emihekke ingilim mes emihaku mi masala kur medalwani qanatum mes adiwatum mes emihaka uruhuka fetti dannu tamiswaq fetti dane ei war tanawskon wardugan aswa kamad bay figu fettuga ekama bhegu tusil bari bahus koram wa fawati mi fotuga muallifu medalu fa mawani komme atakun dengul kamga wes ay hadin wanya ei masale none hadiwa kamga wana me rangal gotaki mehge waatu kakuru fa illam yakun indahu udun istaqu bihi hala wudu eden emiheku wudu pura eruga miswak lifa noanama mi fotuga muallifu medalu wan ajza tasawwuf bes memeku ingilin datta saaf kurkamuga wes ei masale no eden efo genna fa wani hadise adi gufan gari hum Muhammad riwa korwa fa hadise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam efadan kan takurikamuga admi hadise kilwarin hadis ke sahha wa medo khilaf wa hadise al-hafiz ibn hajar hadis sahha kora beti fauge ina ilwarin bulawada kana abuduga mi sahha hadise no komme hadaga wes mi haku agatere saaf korum mane enne ingilin saaf korum kamugas enes mi hadise gotuga waradogen asfa kam bayinga vidalwani sahakam asfa noa kamuga denge fo hatarona kamaka muallif mi vidalwani fawaidus siwa kubahe miswa korum ge faida ke ومن أهمها ما ورد في الحديث السابق vidalwani emme muhimmu faida ke isbidi hadis ka waradogen asfa wa ei mihage agatere saaf kotte kamke ade vidalwani اي دنيا بفائدة کے دم بدال الاخرى بفائدة کے اللہ تعالی کے رسب اميهك ديبگن دا کمگے فينبغي للمسلم ان يتعاهد هذه السنه اي سنه ديروم کے مسلمون قرمان کمگے ولا يتركها هذه كان دوپن وداش لما فيه من فوائد عظيمه مكم غوار بودت فائدة تکبے
وقد يمر على بعض المسلمين مدة من الوقت كالشهر والشهرين بين ميهم مسواك دوك لكن إما سنوات دم سنوات أيوة مدة بيت كره يقولون بين فهر أيهم كان كرني කන්නෙක් කමුනොත් එකමුගේ හොකුම් නේගෙත් එකමුගේ මෑක්කන් නේගෙති අදරුණ මුජ්තමාව වරක් ගෙන පාර දිමාව කම මිස්වාක තියා පසේ රාජ්‍යයෙන් දිබේච්චනු එහෙම මේ සල්ගුරු මෙන්න බෙෆ් වර්මි සුන්නෙන් හාසලු කොලවේ නුවේ එහෙන්නස් එක බදලු ගාලු මෙන්න දැන් උගුළු අම්පත කන්තත්තවගේ ෆරුවාතර දන් හිස් මේ දෙකම පුරි ෆාදාතක තෆාත අලගුණ වානේ පුරි දරුස්කා කියා දීෆා එම් මෙදෙබිගෙන් බණි මිස්වාක පුරු denge fo vidalwan mifada mihunna bara matimere vegamba ajuren adi sunnate mekamuga faayet wegende ene nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalen faanuge ummata datikamakan nuwana mekam waju kam gotuga amuru korpis kam ekalen faanwani hadis korwa fe mekam muslimu dukodage nuwane وقد ذكروا فوائد اخرى للسواق vidalwan enum mes baragina faadata ilmere bani miswak kormuga bayan korwa fe geterega emhige datta barugat kodde kamike adi emihege hirugotuge smarugatu koddi adi emihege adu riti kodde kamke ada bay bangi duwa mihu nuata imam fada bidalu ege mane ki emihege angatere saaf wima emihege adu nokutuma fasehabe makhraja kiyum fasehawati iwaha bayan korwa fani imam nawawi ekalifanuge adab hamatu qur'anu ga mekamuge bay fada taka mekamuge muhimmukamuge waha bayan korwa fawe jangan didalu wayanshatul abd adi ay alaya taza kama arokam geneste kameke denge fo faswana kam mifatuga molde bayan korba fumani fitratu ke sunnata adi fitratu ke sunnata ke saaf tar kam gotum kuruma sunnatuga waridu ngaswawa bayk kantata egotum ilmeri bay foettoga mikam nandebba fe khisal fitratu gotuges fitratu ke sifata gotereges وذلك لأن فاعلها يتصل بالفطرة التي فطر الله الناس عليها بدالوني ميغوتا ميهكو صافتاهم كترين ابوت باي كانتت كريما الله تعالى يميهكو خلق ربفا ريبت فطرة كمچكا يميهكو ابوري ابا رجوع وگنده مي سنتك واردو گناسوا ور مهم كانتت کے يكون على احسن حياه واكمل صوره ايگ سوكم يميهكو ريبتي وتوغا وريگنده أبو هريرة رضي الله عنه يدعو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كربي 5 من الفطرة فطرة الترين فسكم به الاستحداد كمرادك يميه كبادا جه كبابة توجه استشتبيلهم أي كرمة فراتك استشت والختان أدي ختانكم وقص الشارب يميه كمتمس كركم ونطف الإبط كيف الدشوك استشت أفرم وتقليم الأظافر أدي نيفة كندو ada mi hadis alwar me balada kamuga wana ma istashik eki bawettaka eki godam amal kurma rasulullah sallallahu alaihi wasallam bani irshad dilbaf egotum emi ko wadu maffa kurimati faratuga e fala istashta beduma kale faun wani irshad dilbaf den efo matimat go istatta beheku kale faun hadis kurwa fa wani kurkurashe adi keed feddu istatta beheku bayan kurwa fa kufurashe المسألة كان مرة واحد كم شافعي رحمه الله بدار فواني كيف لو استت بلا يروح باي ميهم كي استشفاء غوتم كفورا ورا داتيبه එහෙම සුන්නතු ගෙ මරංගල ගොතක යොෆුරුමේ එහෙනස් එමිහකු එපද ආදත දතිවෙච්චකම් ගාවන බේලිකම් ගාවෙස් එමින්වරු ෆුදිගෙම්බේ එහෙනස් ඉස්තෂි යොෆුරුමු ගාවරගෙන ෆවාත් තමුරේ ෆාදා තමුරේ ගෙතරේගා එතනු ගොෆෙදේ වස් ෆිලාගෙන් දාසවබෙන් එයි ඉස්තෂි යොෆුරුමකි den mi hadithun algumenge anek kamaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam zamanu gaves mistakun istashi beduma peenum kuraki babettaga aletta kurikam ekotum hajju kurakum fawga telefon gariga wadagine sahabin bovelikamuga kitu qur'anu ga allah taala wane angawafa adi sunnatu ga ikam baradakum asfave hamemata korimat furatu istashta baad awlu sahabi bekam adi ekota madimas kurkurabbi em rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnata badaru sahabi bekala kelfon avaharu mafhuga matimas kurkurumuga evekadu dekataka amal kurama fave ekotaki wara boda evekadu istashta kurkurapa ei emihege hangadu fenna wara kurkuruwa kamuga bay divattu gaswa hen sebekadu matimas baada nole
أي رسول الله صلى الله عليه وسلم إرشاد بافاني ماتي مسكور كرو أينس هنگڑو فنور بيكدون ماتي مسكور كرو بالو أنا بيكدون حتى وقتكي بيكدون کے ماتي مس තුම්ෆතා හසාබ දිගුවීම එ මෙම්බර හැමකනේ කුෂාදම් වනි එගොත බයි බේකදොම් වනි අමල් කරුපා ෆසහා බේකදොම් මි දෙකොත බස් වනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ෆෞගා අමල් කුෆ එ මෙම මතිමස් කුරුකුරුමා ඉල්මරින් දෙකොතක බිදාණුවේ දෙමිදාණුන ඉස්තිහදාත් මේක ශරහ කුරිමත් බරාදුගේ ඉස්තෂි බේදුම් وهو الشعر النابت حول الفرج أي إمهك فرج وشاغن فلا استرت ثم بذلك لاستعمال الحديدة فيه وهي الموسى أريبوك استحداد يعني حديد نوتا ميستكم إبيلمتكا داغندو سامانتا بينو كراتي وفي إزالته جمال ونظافة أي ميهكو صاف ظاهركما بار ولا غندا كمك ور مهم كمك ويمكن إزالته بغير الحلق كالمزيلات المصنع تمدان قوم بوتكم غاويس ادي نوبيدكم غاويس فيدوادمه قوم بوتكم مزمانو بينو كراكي بابتاوge cream ta benu kugem sekam kurikam gavis ei buddhakamake ekam shartaki emihaka ege sabun geldun nuanakam kashawar kurum dengefo vidalawani khitanu kurum وهو إزالة الجلدة التي تغذي الحشفة أديات كل دengane war tafsirukum khitanu kuruma behegutum wahaka dakkana admi masale ke islam denuge adawat teri muslimunna dekola bara ina dakka wahake hinas mi islam shariatuga sabit wegam wakame egutum ibrahim alayhis salam khitan korukamuga sahihain ga sahih bukhari sahih muslim ga waradun asfabe adi arabin ge aam sifen ge rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadaganne viruga arabin naki mashhur be khitan kora be ge gutula egutum isa alayhis salam ge shariatuga mes khitan korum allah taala bani kadalu wafa adi banu israil ge macca yahudi ge macca sallallahu taala bani kadalu wafa enas isa alayhis salam ufullahum afahuga kelege faanuge fahatu wadanne vi bekadunge tere miistakunna deenuge kantatta oligendiye adi ege tere mihaku yahudinge tere mihaku isa alayhis salam tabawa kamga dawwa ko enaga nam mashhur fawani pol ge gotuga nota arabin nama police sevun kiyani pol hedi gotaki e shariatu gawa warak gena kantattan ebe mihun duukolli egotum raabuma uru maskiyoma ifata kantatta taaraf ko adi khitan kuruma bifata kantatta duukolli efo me dargol menna kafaru ge tere gina be ko nota nasora dina tabawa gina mihun khitan nukura be gotuga begen guswawani emihun ge sharia badalu kuffawati denge for rasulullah sallallahu alaihi wasallam badan nabi arabin ge tere e ibrahim alayhis salam ke ismail alayhis salam ke darikolo emihun naki ismail ge fan tabawada ke ibrahim alayhis salam shariata em bebe kadun naki khitan ko molulu bay dem bay dhaif hadis to sahihum hadis to waradun asfabani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ufam bada ke nakale fan wani khitan quraifa kam ko hin sai sahwa ke no ei badikash hadis take ham egota bay inmere midalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke mefulu felun hadisa ga kelefan khitan kuregen diekam ke hin sai bis sahha wa ke no sahha gotaki arabin ke terega ei mashhur kam khitan kurumaki ehme arabin ke adaka daga matin rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani khitan kuffa dan ibn qayyim rahimahullah me masala war tafsir telefon wa tawfatul mawdud ki afatuga gennawa fa vidalu wani bayin ilmari me mawdu ko fayfis diwa fawe egotum kamaluddin ibn talha ki abekad ko fotbis diwi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ufam bi rekelefan wani khitan quraifa kamuka vidalu wani enas kelefan gennawa fa wa huni hadis ke sah hadis ke nune warang ihtiram dibigam wa rangalu de befulu kamuga felliwa fa we vidalu kamaluddin ibn talha liwa fa fotuka wani dhaif hadis de vidalu ne raddu de wafa kamaluddin ibn adim wani vidalu fe rasulullah sallallahu alaihi wasallam khitanu kulebigendi arabin ke terega eba me muamu goteka khitanu koro gotashe eme kelefan fam ver wani khitanu koregen nune balunu irat korbe denganna haftaga mimasala war tafsir ko genna ei bay mihum mekama behegotum mistum hituga shakku fede fada waqtake takka egotum amen kudun hitanu korma firin kudin hitanu korma behegotum bay waqtaka algonage mujtamauga takka adi mekama behegotum bay dirasa taka report ta dievi bay fettauga divi bahum miwaha kawani deifa
الإسلام شريعة خلافة بيباهتا بني دي فإن مرغونات كربيا ديننا هفتا قبر تفسيركم مما السنة بيفرنا من استينا دعاك يا منك هب السماء هب قبول بربكم غالبون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك